Na pertanyaan apa? Oh, mungkin, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, Abiya, watèe taduek lagèe nyoe antara ureueng inong ngon ureueng agam ka pasti pisah. Baik bak teumpat pengajian, dakwah, dan di tempat-tempat yang tertentu. Tetapi di lôn na sering dapat di ngon ureueng inong, Abiya, kan? Walaupun hana sengaja. Malah kadang-kadang ureueng inong jipeurubah droe ulèe watèe lôn. Nya, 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 nya. Cuma meunyoe masa lôn tadi hana kira. Ha, jinoe bisa-bisa dikira. Ya. Peurubah ulèe ureueng inong di nyoe. Di ureueng inong nyan bukon na saja, hana saja. Tapi nyang cerita bah lôn mantong cerita. Inoe lôn ék moto bus. Lôn jak woe gampông atau duek Semoe atau lôn jak Medan. Ya. Kebetulan di samping ureueng inong duduek. Jadi, di ureueng inong nyan pih na mumang-mumang bacut. Ngon lôn na kadang duri, jih lam duri dah. Reubah ulèe watèe lôn. Meunan reubah ulèe watèe lôn, watèe lôn neupeubeudôh, sang hana mangat cit neupeubeudôh bak ureueng mumang. Jadi, karena ureueng geutanyoe pih meunyoe lagèe lôn, mungkin walaupun mantong jaweueng lam badan, ka teuntèe geutanyoe mantong normal nafsu. Ya. Meunyoe peugah, droeneuh na peuiban hana normal, tapi lôn na normal. Pukul na masa tu, sur adat. Sur, cuma lôn bayangkan nyoe, sur nyoe dosa. Tetapi di ureueng inong mungkin mumang tu mungkin peurubah ulèe watèe lôn. Teuma itu mana mangat pula bak ureueng inong, meunyoe tu. Meunyoe that-that droe, bak pula aju boleh kan. Makanya, ureueng inong ada bantu meunan ya kan? Ya, ya. Kadang-kadang dia rubah honda bak jalan, pada ureueng inong ka rubah na, tajak ada nyoe, ada peubeudoh laju ureueng inong kan taruh dalam rumah, kalau dapat hana sengaja. Nyang peureulèe lôn teumanyong bak Abiya, peu kheueh nyang watèe lôn duek ngon ureueng inong nyan jipeurubah ulèe watèe lôn nyan, iji. Lôn na meurasa dosa nyan walaupun memang ka na lupa nyan, hareuem keu inong droe kan. Tetapi memang ka ipeuduek. Lôn pih mungkin kudoh, jih pih mungkin dak kudoh lagi. Nyan menurut Abiya, kiban? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sambil menyelam minum air, ha? Ha, abang dalam tugas. Ha, nyan ka diselingkuh-selingkuh berarti, ya. Nyan bacut taho ngon pertanyaan na tiga lôn rumpok inoe kupi nanggroe nyoe cit. Masalah ureueng inong rhot lam kru. Watèe nyan thang meunan pertanyaan. Na ureueng teukeudi, Abiya teukeudi teukeujadian dikeue mata tanyoe, na ureueng inong hanyot lam kru. Seudangkan geutanyoe mampu seucara adat keu tapeuteungoh ureueng rhot lam kru nyan. Tapi ureueng inong. Nyang jeuet keu peutanyaan watèe nyan, tamat ureueng inong desya, han tamat hanyot geuh. Peue tapeuseulamat droe bèk desya, tabiarkan ureueng inong nyoe meuninggai, adakala tacok ureueng inong nyan tapeuteungoh watèe, tapi geutanyoe peurasaan teumeulaén. Teuma neutanyong lé apa di tanyoe? Ka geuniek maté. Ha? Ha. Lé ureueng teungeut hana desya. Tapi rot jak duek saboh banja. Artinya saboh ré pangku meusapat inong agam, nyan dak mantong barangkapo, han geubi cit. Han tatem lagèe meunan. Ipeugah lé awak nyoe, memang toron. Artinya inan dalam bus nyan ataupun dalam moto nyan hana pembatas. Ha, kerusi hai krab-krab. Inan tho nyang duek. Meurot ya tu lé awak lokét. Hana pih peuraturan, ilakèe kartu mahram. Barô jeuet duek beuna kartu mahram. Ha, ipeuduek ureueng inong ngon ureueng agam, ipeuduek ureueng agam ngon ureueng inong. Peurtanyaan bunoe, i ureueng inong nyan mumang, ataupun hana geuthèe lam teungeut nyan ka meusadeue bak bahu apa. Geuneuk pugoe sayang geuh sabab mumang. Keu ureueng inong nyan sayang geuh mumang, keu droe geuh pih sayang geuh. Sayang ku, sayang perasaan. Ka keuh geubiarkan teumeunan. Rot duek nyoe ataupun peugah-peugah haba, walaupun banyak terjadi nyang dosa, tanyoe bèk tapungkiri. Ureueng inong nyoe lam teungeut, ka geuteupeue gobnyan teungeut ataupun mumang geuh. Geujak duek di sampéng ureueng agam nyang kon mahram, pasti gobnyan akan terjadi, bisa geupastikan keujadian lagèe nyan. Nyan dari phôn terjadi keusalahan. Lé ureueng nyang biarkan ureueng laén nyang kon mahram meusadeue bak bahu geutanyoe, ataupun meutamah lé geutanyoe tabi keunyamanan. Bak tajaga peurasaan ureueng, sira tajaga peurasaan droe teuh. Sama-sama desya. Berarti desya apa? Ma kiban cara? Cara jih beudôh. Meunyoe bit sayang teuh, jok ju kursi ban saboh keu gobnyan, geunyum laju. Nyan baru nyoe sayang keu ureueng inong. Tadong lah. Tasayang keu gobnyan, tabi teumpat ék. Tasayang keu droe, bèk teujadi desya. Nyang kon pakriban, tatreun di moto nyan, taék moto laén. Oh, hana eungkoh laén. Nyan na cara bak geutanyoe. Nyang bèk tajak peulabeuen-peulabeuen, ata hanjeuet teutap hanjeuet. Nyang jeuet, jeuet cit. Nyang hanjeuet, hanjeuet. Seumoga di ateueh peurtanyaan nyang baik nyoe keupada pihak peungguna jasa angkutan untuk ikut ambil andil meunegakkan syariat Allah di ateueh jalan raya ataupun jalan perjalanan, angkutan mana saja, semoga ada perhatian di ateueh pertanyaan apa tanyoe lôn cok kesimpulan. Beliau mungkin ingin memberi saran langsung tapi tak berani, maka neuolah neucoba melalui pertanyaan. Keusimpulan bagi, meunyoe andai kata ureueng angkutan nyoe geutem ilah daya, geupeuduek agam sabe-sabe agam, neupeuduek inong sabe-sabe inong, ataupun neucoba pareksa seuala kadar melalui deungon mahram, maka ureueng pihak jasa angkutan sedang menerapkan syariat Islam di ateueh nanggroe Aceh tercinta. Semoga ke depan akan ada nyoe masukan nyoe, pertanyaan nyoe akan bisa terkoordinasi dengan baik melalui dengan dinas yang bersangkutan untuk memberikan arahan yang terbaik kepada para supir-supir ataupun kepada para agen-agen yang mengambil jasa angkutan. Ateueh pertanyaan yang luar biasa nyoe, lôn ucapkan terima kasih. Andai kata hana geuteumanyong lé apa, ka padum keu ka beuet inoe bak kupi nanggroe nyoe, lôn sendiri hana teuingat watée taneuk peugah teuntang bah syariat, roh meucukéh bak ata nyang dikeue mata nyoe. Sekali lagi terima kasih. Ha.